Иккис тоҕо Катялаах Люба сүрдээх доҕордуулар, ийэлэрэ буоллахтарына тоҕо эрэ сөбүлэспэттэр. Кыргыттар оскуолаҕа биир паартаҕа олороллор, бииргэ оонньууллар, ийэлэр суолга көрсүһэ түстэхтэринэ киэр хайысыһан ааһаллар. Биирдэ Люба улаханнык ыалдьан балыыһаҕа киирдэ. Катя доҕорун сүрдээхтик аһына сырытта. Күнүс паартатыгар соҕотоҕун олорон мэлдьи доҕорун саныыр, киэһэ утуйаары сытан кистээн ытыыр буолла. Кини улам сирэйэ кубарыйан, дьүдьэйэн барда. Биир киэһэ ийэтэ эттэ: «Катя-а, бу аҕыйах хонуктан бэттэх эн тоҕо эрэ дьүдьэйэн эрэҕин эбээт, ампаарга буочука муҥунан отон турар, онтон ылан бэйэҥ да сиэ, доҕотторгор да бэрсэ сырыт» Арай инньэ диирин кытта Люба ийэтэ киирэн кэллэ, улахан соһуйуу буолла, ийэлэр хаһан да сылдьыспат этилэр эбээт. Катя уруогун үөрэтэ олорон аргыый турда: «Дорооболорун», Люба ийэтэ саҥата суох турбахтаан баран эттэ: «Дьэ, мин эйиэхэ кыһалҕаттан кэллим, Ирина Егоровна. Оҕом улаханнык ыалдьан, балыыһаҕа сытар. Луохтуурдар отон үчүгэй буолуо этэ дииллэр. Миэхэ отонно бэрис эрэ» «Кыһалыннаххына миигиттэн да син көрдөһөрдөөх буолар эбиккин дии, Василиса Ивановна», диэтэ Катя ийэтэ. «Бэйэм туспар көрдөспөтүм, оҕом туһугар» Люба ийэтэ ытамньыйда уонна аргыый тахсан барда. «Ол оҕону эмиэ да аһынабын, хайыах баҕайыбыный?» диэн ботугураабытынан ол-бу диэки көрбөхтөөн иһэн Катя ийэтэ соһуйа түстэ: «Хайа, бу ытыыгын дуо?» Остуолга умса туттан олорбут Катя ойон туран хараҕын уутун туора соттумахтаата уонна остуолга турар тимир миискэни сулбу тардан ылла да таһырдьа сүүрэн таҕыста. «Тоҕо таҕыстыҥ, Катя?» диэн ийэтэ кэнниттэн хаһыытыы хаалла. Онтон аан диэки одууласпытынан олорон долгуйбут куолаһынан ботугураан эттэ: «Окколорбут дьүһүннэрин даа, оттон биһиги улахаттар ардыгар итинник кэдэрги кэмэлдьилэнэн ылаахтыыбыт дии» Тоҕо таҕыста Катя? Атас туһугар атах тостор Бүгүн биһи Эрсаанныын Амма Аччыгыйа тоҕус төгүл тоҕо кэпсээниттэн үһүс тоҕотун ааҕыахпыт. Мишалаах Маша маамаларын балта Анна Сергеевна куоракка олорор. Кинилэр олорор дьиэлэрэ икки мэндиэмэннээх сандааран дьиэ да дьиэ. Сарсын өрөбүл күн эдьиийгитигэр куоракка барыахпыт, Иван Иванович Москваттан кэлбит, онно остуолга мэниктии олороойоҕут Сарсыҥҥытыгар кинилэр аргыс киһи тэлиэгэтигэр олорон куораттаатылар. Уонча километры тулуппатылар, Анна Сергеевна олорор дьиэтин олбуорун айаҕар сиэллэрэн битигирээн кэллилэр. Анна Сергеевналаах чэй иһэ олороллор эбит, Мишалаах киирбиттэрин Иван Иванович айхаллыы тоһуйда. Горикка Иван Иванович эҥин араас оонньуурдары аҕалбыт, эрэсиинэ мээчиктэр, саалар, таһаҕаһы таһар, киһини тиэйэр массыыналар, эрэсиинэ куобахтар. Оҕолор Горик уолу кытта оонньоотулар. Киэһэ баралларыгар Анна Сергеевна оҕотугар эттэ: «Горик, оонньуургуттан бырааттаах балтыгар бэлэхтэтилээ эрэ» Кимиэхэ тугуй диэтэ Горик. Оттон тугу ылыахтарын баҕаралларын ыйыт ээ. Маша тугу ылыаҥ этэй диэтэ Горик. Маны, маны, Маша аҥаара кыһыл, аҥаара күөх кыра мээчиги үөһээ бырахта. Горик мээчиги хабан ылан Машаҕа сонун сиэбигэр аргыый уган биэрдэ. Оттон Миша эн? Мин дуо, мин буоллаҕына Мин арай маны ылыам этэ, Миша биир таһаҕас массыынатын диэки ыйда. Горик саҥата суох массыынатын одуулаан умса көрөн турбахтаата. «Чэ, доҕоор, сороххо үс массыына баар, сороххо биир да суох буолуо дуо?» диэн баран Иван Иванович Горик төбөтүн имэрийдэ. Горик массыынатын диэки, Миша диэки хардарыта көрбөхтөөтө, онтон мэх диэбитинэн массыынатын тэбэн кэбистэ. Массыына көлүөһэлэрин муостаҕа тырылаабытынан Миша анныгар кэлэн, чэ олор диэбит курдук тохтуу түстэ. Ылбаппын, Миша түҥнэри хайан кэбистэ. Ыл, ылбаппын, биэрдэххэ ылбат, диэтэ Горик. Тоҕо ылыай ылбата сөп, диэтэ Иван Иванович. Биэрэр да араастаах буолар. Ити икки ардыгар аргыс киһилэрэ кэллэ, аһара баран иһэн Маша аргыс киһиэхэ кэпсээтэ. Горик биэхэ үчүгэйкээн мээчиги бэлэхтээтэ, Мишаҕа массыына бэлэхтээбитин Миша ылбата. Ол тоҕо ылбатыҥ доҕоор, диэтэ аргыс киһи. Тоҕо ылбата Миша массыынаны? Тоҕо Миша ылбата массыынаны? Тоҕо диэтэххэ, Горик тэбэн биэрбит, ол иһин табаарыс Миша ылбатах Хайдах биэриэхтээххиний, биэрэр буоллаххына? Табаевскай үчүгэйдик биэриэхтээххин Ама иччигийэ тоҕус төгүл тоҕо, төрдүс тоҕо Биир да Коля сиэннээх муусаҕа оонньуу кэллэ. Оҕолор кинини үөрэ көрүстүлэр. Үчүгэй баҕайытык оонньуу олордулар. Сиэнэ атын сиргэ тахсаары балтытыгар эттэ: «Ити уол оонньууру ылыаҕа, үчүгэйдик көрө сырыт, мин билигин кэлиэм» Муза эппит: «Хайдах доҕоргун итинник саныыгын, пахай даҕаны, Музалаах Коля оонньуу хаалбыт» Сиэнэ киирэн кэлбит уонна Коляны кууспут Коляны доҕорбун таптыыбын даҕаны диэбит Коля Сеня илиитин быраҕан кээспит уонна барбыт, сонун бэргэһэтин кэтэн таһырдьа тахсан баран хаалбыт Коля тоҕо бардыҥ Сеня хаһытыы хаалла Тоҕо бардай Коля Хомойбут уһалын итинник муза эппитин истибит уонна сымыынан кууспутун иһин илиитин бырахпыт уонна хомойбут уонна барбыт Төрдүс тоҕоҕо Амма Аччыгыйа сиригэр үчүгэй, кэннигиттэн киһини саҥарар дьону ойуулаан көрдөрбүт, доҕоргор итэҕэйиэхтээххин уонна киниэхэ эрэниэхтээххин диэн эппит дии Аһаа, оннук Оҕолоор, эбээҕэ туран биэрин эрэ Учуутал тоҕо биһигини мөхтө, мэниктээбэккэ олорбуппут дии. Тоҕо? Оҕолоор, кырдьаҕастары убаастааҥ. Бэһис тоҕо? Кырдьаҕастары ытыктаабыт буолууну көрдөрөр оҕолор учууталлара кыыһырбытын да кэннэ сыыһаларын өйдөөбөтөхтөр, миэстэ туран биэрэр диэн санаа өйдөрүгэр түспэтэх. Биһиги киинэҕэ, кэнсиэргэ, автобуска кырдьаҕастарга миэстэбитин туран биэриэхтээхпит Сэттис тоҕо Өйүүн соцкультура дьиэтигэр үөрэх оҕолорун кытта Советскай Союз Геройа көрсүһэр буолла. Нүргү биэчэргэ үчүгэйдик толорбут нүөмэргитин бэлэмнэнэ сылдьыҥ, диэтэ Вера Михайловна. Оҕолорго улахан үөрүү буолла. Үчүгэйдик кыттыбыт оҕолор ордук үөрдүлэр. Ол оҕолордооҕор Артур үөрдэ. Кини ааттаахтык хоһоон ааҕан оскуоланы бүтүннүү биһирэппитэ. «Оо, дьэ үчүгэйдик бэлэмнэнэн баран ааҕыам да ааҕыам буоллаҕа» дии санаата Артур, дьиэтигэр хоһоонун аахпытынан киирдэ. «Геройу көрсүһэр буоллубут, мин хоһоон ааҕар буоллум» диэн Артур дьонугар кэпсээтэ. Дьоно бары үөрдүлэр. Көрсүһүү күнэ буола оҕуста, тиһэх уруок бүтэр чуораана чугдаара түстэ. Ол кэмҥэ Вера Михайловна илиитин өрө уунан оҕолору чуумпурдан баран эттэ: «Оҕолоор, Советскай Союз Геройун ким бары көрсүөн баҕарар. Бүгүн үс оскуола оҕото мустар. Онон чиэппэргэ биир да куһаҕан сыаната суох, үчүгэйдик, туйгуннук үөрэнэр оҕолору көрсүһүннэрэргэ сүбэлэстибит. Куһаҕаннаахтар кэлбэт буоллугут». Киэһэлик Артур ийэтэ эттэ: «Чэ, сыыйа-баайа тэриллэҥҥин, Артур, оскуолаҕар бар, таҥаскын-сапкын өтүүктээн суоккалаан бэлэмнээбитим». Артур илгистэн кэбистэ, хараҕа утуйан барда уонна кэхтэрэ-кэхтэрэ ботугураан эттэ: «Суох, барбат буоллум. Ол тоҕо барбат буола оҕустуҥ, барыам диэн үөрбүтүҥ-көппүтүҥ сүрдээх этэ дии», диэтэ Артур аҕата. Артур тоҕо барбата? Артур геройу көрсө барыан наһаа баҕарбыт, хоһоон ааҕарын бэлэмнэммит. Ол гынан баран үөрэҕэр куһаҕаннаах буолан дьиэтигэр хаалар. Кини дьэ онно өйдүүр, бэйэтин сыыһатын, үөрэҕэр кыһамматаҕын. Биһиги сүрүн үлэбит үөрэх. Билигин үөрэхтээх эрэ киһи олоҕор тугу тугу эмэ ситиһэр кэмэ кэллэ. Ахсыс тоҕо Нюта кыыс төрдүс кылааска үөрэнэр. Кини доҕотторун хаартыскаларын «История СССР» диэн кинигэтин алдьатан, ону альбом оҥорон сыһыартаабыт. Бу кинигэ маҕаһыыҥҥа тахсыбытыгар оҕолор сырсыакалаһыы бөҕө буолбуттара. Бэрт үгүс оҕо матан хаалбыт этэ. Нюта буоллаҕына иккитэ уочаракка туран икки маннык кинигэни ылбыта. Онон бу биирдэрэ киниэхэ наадата суох кинигэ. История сирэйдэрин кыптыыйынан кырыйан Нюта доҕотторун хаартыскаларын сыһыартаата. Кинигэ тас өттүгэр бөдөҥ буквалары кырыйан «Альбом» диэн суруйан кэбистэ. Альбомун көрдөрбүтүгэр чугас дьонноро, доҕотторо бары кэлэйдилэр. Тоҕо? Нюта бэйэтин эрэ туһунан саныыр, төһө эмэ оҕолорго кинигэ тиийбэтин билэр эрээри, кимниин да үллэстибэт, маннык табаарыстан киһи барыта кэлэйэр Хаартысканы фотобойма угулал Тохсус тоҕо Быйыл сайын Маайа кыыс муода идэлэннэ. Күн аайы араас оттору, сибэккилэри, силистэри түөрэн дьиэтигэр аҕалар буолла. Ол аҕалан араастаан тэнитэр, куурдар, хатарар, кинигэлэр быыстарыгар кыбыталыыр. Туох бөҕүн-сыыһын мунньар буолан хааллыҥ бу? Маайаны эбэтэ Кэтириис эмээхсин мөҕөр Хоруйбута ээ дии сатыыр Маайа Үөрэххэ наадалаах Наадалаах буоллахтарына, хомуйдуннар ээ бэйэлэрэ, тугу да гыналлара суох буолан, олоро сатаан ол-бу буоланнар Биир күн Маайа орто үгүс сибэккини булан, үөрэн-көтөн кэллэ. Эбэтэ ол күн кинини ордук күүскэ мөхтө. Өлүү түбэлтэлээх Маайаҕа доҕоро Нина кэлэн бэйэтигэр ыҥыран ыгылытта. Эбэтигэр икки ыаллара эмээхсин кэлэн, олороннор Былыргы кыыс барахсан иистэнньэҥин, ыанньыксытын эриэхсит, аныгы кыыс суруктан атыны билбэттэн диэн сэһэргэстилэр. Ыксыы сылдьан Маайа эбэтигэр эттэ: «Гербарий эбээ, гербарий» уонна доҕорун кытта баран хаалла. «Киэр барый» диэтэ кыыһыҥ, арай ол баар диэн эмээхситтэр аймана хааллылар. «Инньэ диэтэ дуо, ити кыыс?» Кэтириис тула холоруктуу түстэ: «Диэтэ-диэтэ кыыһыҥ, киэр барый, эн мэһэйдээмэ» диэн чаҕылытта. Кэтириис ойон турда, кыыһын сайын аҥарыгар диэри мунньан муҥнаабыт гербарийын көтөҕөн силлэргэхтээн кэлэн уокка тоҕо кутан кэбистэ. Киэһэтигэр Маайа кэлэн ытаата, гербарий диэн от эгэлгэтин хомуйуу аата буоларын кини эбэтэ киэр барый диэбэтэҕин өйдөтө сатаан кэбистэ. Чэ-чэ, киэр барый диэбэтэх да эбит буоллаххына, араас оту-маһы хомуйар аанньа идэҥ буолбатах Ытаан-ытаан баран Маайа эмиэ сибэкки хомуйа барда. Сайын иккис аҥаарын быһа хомуйан доҕорун Нина дьиэтигэр тэнитэн, куурдан-хатаран, кини оскуолатыгар күһүн араас от эгэлгэтин сибэкки арааһын гербарий оҥорон илдьэн туттарда. Учууталлар Маайа үлэтин бэркэ биһирээтилэр. Ол үлэни оройуон үөрэҕин салаатыгар илдьэн туттардылар. Арай кубулҕаттаах, дьибилгэттээх кулун тутар ый биир сипсиэрдээх күнүгэр Кэтириис эмээхсин соҕотоҕун олордоҕуна почтальон уол ыстанан киирдэ да эттэ: Чуу, тоҥон кэллим ахан, эһиэхэ телеграмма баар, Кэтириис Бай, ол хантан? Москваттан Эчи доҕоор, кэбис доҕоор, Москваҕа билсэр дьоммут суох, алҕас буолуо, атын дьоҥҥо кэллэ ини Эһиги кыыскытыгар Маайа Сидороваҕа кэлбитэ Оо, бээ, Сидоров ааттаах элбэх ини, кэбис доҕоор, алҕас буолуо. Аҕыйах хонугунан пионерка туйгун үөрэнээччи Маайа Сидорова кыыс аата оройуон үрдүнэн тарҕанна. Маайа гербарийа Москваҕа тиийбит. Үөрэхтээхтэр хайгаабыттар, Саха сирэ дэлэгэй да үүнээйилээх үтүө да дойду эбит диэн биһирээбиттэр. Маайаҕа бириэмийэ анаммыт. Арай сайын маҥнайгы аҥаарыгар үүнэр оттор сибэккилэр суохтарын үөрэхтээхтэр дьиибэргээбиттэр. Ону Маайа үлэтин улахан итэҕэһинэн аахпыттар. Маайа онтон сүрдээхтик хомойдо. Оо, хараҥабыт баар ээ, хараҥабыт баар, биһи эмээхситтэр эрэйдээхтэр Диэн баран Кэтириис Маайа төбөтүн имэрийдэ. «Бээрэ, тоҕо ити курдук эттиҥ, Кэтириис?» диэтэ совет председателя Аким Дмитриевич. «Тоҕо ити курдук эттэ Кэтириис?» Туруоруммут сыалгын ситис.